Deuteronomy bung 24. Kimakna leh kitennawnna. Pasal khat in zi a nei a, amah a sianglou bang hiam khat a muh ziak a, a mitmuh a lunglut, lungtunna a ngah kei leh hichi ahi ding a, kimakna lai a gelhsak dia, a pe dia, a inn apan a pawtsak ding hi. A inn apan a pawt nungin midang a va nei thei ding hi. A pasal nanung pen in a zakdah a, kimakna lai a gelhsak a, a piak a, a inn apan a pawtsak hiam, a pasal nanung zaw zi a neipa si hiam ahihleh, a pasal masa amah a paisak pan a hih nitsa ahi a, a nei nawn thei kei ding. Toupa mitmuh in hiai thil kihhuai ahi. Toupan luah dia a hon piak gamah khelhna na lutsak ding uh ahi kei. Dan tuamtuam. Pasal zi nei tung sepaih in a kuan ding ahi kei a, bang na sem dia phut ding leng ahi kei. A inn ah kum khat zalen in a om dia, a zi lungnuam takin a omsak ding hi. Buhgawi zanna hiam, a tunglam suang hiam, kichiamna dingin kuamah apan na lentang ding uh ahi kei. Mi hinna lentangsak na hi ngal ua, kuapeuh Israel suan a a unaute laka mi gu a sal a zat hiam, zuak hiam, theihkhiak ahihleh huai gu tapa hihlup ding ahi. Huchibang na lak ua kipan thil hoihlou na hihmang ding uh ahi. Phakhipi tungtang thu ah hoihtaka ettel a siampu Levite sinsak dan bang zel a hih dingin pilvang un. Amau thu ka piak bangin pilvang takin na hih ding uh ahi. Aigupta gam apan na hong pawtna lampi a Toupa na Pathian uh Miriam tunga a hih dan thei gige un. Bangpeuh na invengte uh na leitawisak leh a khamna la dingin a inn ah na lut ding ahi kei. Innpua ah na ding dia, leitawisak mi in tua khamna innpua ah a hon tawikhe ding hi. Mi zawng ahihleh a khamna kimin a giahpih ding ahi kei. Bangteng hileh ni a hong tum chiangin a kichiamna thil a kiangah pe kik in, huchiin a puantual silhin a ihmu thei dia, nang hon phat thei ding hi. Huai khamna thil pen na Pathian ma ah nang adingin diktatna ahi ding hi. Mi goih, mi zawng leh tasam na unau hiam, na gam ua, na tenna ua om gamdang mi hiam leng hitaleh na simmoh ding uh ahi kei. A sep niin a loh na pe ding uh, niin a tumkhum ding ahi kei. Mi zawng ahi a, huai ah a lungtang a koih hi. Huchilouin zaw na tung uah Toupa a sam dia, nou adingin khelhna ahi ding hi. Tate ziaka pate hihlup ding ahi kei a, pate ziakin tapate leng hihlup ding ahi sam kei. Michih amah khelhna ziaka hihlup ding ahi. Gamdang mite leh pa neiloute diklou taka na gensak ding ahi kei. Meithai puan leng khamna dingin na laksak ding ahi kei. Nou leng Aigupta gamah sikha na hi ngeita ua, Toupa na Pathian un huai apan hon tat na hi uh chih na theih gige ding uh ahi. Huchiin Toupa na Pathian un na khutngakna chiteng uah hon vualzawl ding hi. Na lou uah buh na lak un, buhphal na khop mai uleh na lak nawn ding uh ahi kei. Gamdang mite, pa neiloute, meithaite ading ahi. Huchiin Toupa na Pathian un na khut koihna tengteng uh a vualzawl ding hi. Na olive sing uh na sat chiang un a hiangte na sat ding uh ahi kei. Gamdang mite, pa neiloute leh meithaite ading ahi. Na grep huan ua na loh chiang un a sang na zong ding uh ahi kei. Gamdang mite, pa neiloute leh meithaite ading ahi. Aigupta gamah sikha na hita uh chih na thei gige ding uh ahi. Huaiziakin ahi hiai thil hih dia thu ka hon piak.